And that sharing of information and knowledge is critical. It will also be very important as we face future threats. ภัยคุกคามจากเทคโนโลยีโรคระบาดที่ฆ่าชีวิตผู้คนทั่วโลกปัญหาสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงเราจะสามารถรับมือกับภัยคุกคามเหล่านี้ได้อย่างไรเมื่อโลกต้องผนึกกำลังการทูตวิทยาศาสตร์อาจเป็นหนึ่งในหนทางแก้ไขสวัสดีค่ะคุณผู้ชมตอนนี้ดิฉันเดินอยู่บริเวณ Exhibition Road กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษค่ะซึ่งถนนสายนี้เป็นถนนสายพิพิธภัณฑ์ค่ะรวบรวมพิพิธภัณฑ์ต่างๆไว้มากมายหนึ่งในนั้นคือพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ซึ่งอยู่เบื้องหลังของดิฉันนะคะพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ค่ะรวบรวมความก้าวหน้าด้านวิทยาศาสตร์ของสหราชอาณาจักรตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันซึ่งในหลายสิบปีที่ผ่านมานะคะสหราชอาณาจักรได้แบ่งปันความรู้ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีให้แก่ประเทศต่างๆทั่วโลกมากมายหนึ่งในนั้นคือประเทศไทยของเราค่ะแล้วในวันที่วิทยาศาสตร์กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตอย่างเลี่ยงไม่ได้ทั้งในแง่ของสุขภาพและปัญญาประดิษฐ์สหราชอาณาจักรและประเทศไทยของเราจะมีการร่วมมือในการขับเคลื่อนประเทศด้วยวิทยาศาสตร์ร่วมกันอย่างไรบ้างวันนี้เราไปหาคำตอบกันค่ะวันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับการใช้วิทยาศาสตร์เพื่อต่อสู้กับความท้าทายที่เกิดขึ้นบนโลกรวมถึงการแบ่งปันและเครือข่ายความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ระหว่างสหราชอาณาจักรกับประเทศไทยกันค่ะดิฉันอยู่กับคุณชาร์ลอตนะคะถือว่าเป็นนักวิจัยระดับสูงที่สุดของสหราชอาณาจักรค่ะ Charlotte, can you introducing yourself? Hi, my name is Charlotte Watts. I'm the Chief Scientific Advisor at the Foreign Commonwealth and Development Office here in London. Right, and if we talk about sharing information, scientific information between UK and Thailand, how important of sharing those information and scientific diplomacy, and how close are we between our country? So the UK and Thailand have a very strong relationship, diplomatically, scientifically. We've just been talking that you studied here. Right. We have many Thai students. I've supervised Thai students.But it goes all the way up to senior levels, and we have scientific conversations about many issues. And that sharing of information and knowledge is critical. It was important in the COVID pandemic. It will also be very important as we face future threats, be it climate change, new diseases, how do we all make our economies green. These are all areas that science is engaged in and where we will make most progress by sharing.and working very closely together. เราเดินมาถึงกระทรวงต่างประเทศสหราชอาณาจักรเพื่อที่จะไปนั่งพูดคุยกันต่อภายในค่ะทั้งประเด็นความท้าทายที่โลกต้องเผชิญรวมถึงตำแหน่งการให้คำปรึกษาด้านวิทยาศาสตร์หรือ CSA Chief Scientific Advisor ที่มีความสำคัญในการจัดการกับปัญหาที่ท้าทายผ่านวิทยาศาสตร์และความร่วมมือ Can you tell me about CSA and what do you do on daily basis? I'm the Chief Scientific Advisor here in FCDO. So my job is to advise our Foreign Secretary, our ministers, our senior officials about any issue that might come up linked to science, linked to evidence. So I have a major role of trying to ensure that evidence is informing our decisions, our diplomacy.And I also have teams who manage major research commissioning activities where we're supporting partnerships with scientists around the world, really focused on trying to solve some of the big problems that the world faces. That includes climate change, global health, food supply, the clean energy transition, many different areas. COVID, a really big aspect of the work was ensuring that.As we learned more about COVID, our ministers were aware of kind of what we know, what we don't know, and then using that to shape some of the decisions that they were making at the time. And how can you share those information to especially developing countries, and how can they make a good use of that set of information though? So one of the important things that we do is when we use our research funds is to generate evidence.That is a global public good, is the concept, right? But it's the evidence that anybody can use. การร่วมมือทางวิทยาศาสตร์จะถูกนำไปปรับใช้ได้อย่างไรและมีความสำคัญขนาดไหนด้านศาสตราจารย์ชาร์ลอตชี้ค่ะว่าหากเรามีข้อมูลแน่นและเครือข่ายรวมถึงผู้ที่ให้คำปรึกษาที่ตรงจุดแต่ละประเทศก็จะรับมือกับความท้าทายที่เกิดขึ้นในอนาคตได้
How can we tackle that problem though in the future if we have to face this kind of pandemic again? Yeah. So I think one of the things that's come out of COVID is recognition of the importance of those network of scientists. So, for example, I was part of the G20 Scientific Advisors Roundtable, where essentially scientific advisors from G20 countries were meeting partly to build that network so that we can call each other and, alert each other if there are issues that we're worried about. And you can act quickly, but also to think about what are the systems and structures we all should be investing in to make sure we're better prepared for whatever the new disease outbreak and a future disease outbreak. If I think about developing countries, there might be an outbreak of malaria or there might be an outbreak of cholera or something. Each of those, are we getting better and better at intervening early and stopping spread very quickly? Because they're the skill sets that we need ultimately when we get the next that's the most important of network of scientific information, isn't it? Exactly. Right. Exactly. Help each other to build a better place. Yeah. อย่างที่ผู้เชี่ยวชาญบอกนะคะความก้าวหน้าด้านวิทยาศาสตร์จะไปได้ไกลหากแต่ละประเทศร่วมมือกันณัฐชา กิจโมกรายงานจากกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษค่ะ